I whakahaerehia te tuatahi o ngā whakataetae waka ama rangatahi o Toa Aotearoa i Taipā i ngā rangi whakatā nei. E 9 tau noiho te pakeketanga o ētahi o ngā kaiwhakataetae, ā, nā te toanga o ētahi o aua taitamariki i whai wāhi atu ai rātou ki ngā whakataetae o te ao. Anei anō a Harata Brown. He puta ki tai. We're trying to get a safe start going so they don't go down to Whatawhiwhi before they go up the river. E pai ai te whakatatai. Ki te tata i ngā haki kia tīmata te reihi. He tino pai ki te puta mai i Taipa i roto i te whenua me te wai o Ngāti Kahu. Tahi rua toru! Tupuārangi! Ko Toa tēnei he whakatatai ā-ao mā te hunga taitamariki. Taringa karanga waranga anu, ana, hei, ana, hei, ana, hei ha! E taea nei e ēnei toa ā-motu te whakatatai ki te kāinga tonu. Last year we got a youth enterprise contract with Ministry of Youth Development and when we first ran that program with the kids this idea was born. And then we went over and did Te Aito in Tahiti and they got an opportunity to see what the level's like over there. And that just recommitted them to the idea of getting this race for juniors. Ko tō mātou tino whāinga tonu hei akiaki o mātou teina kia taea rātou te mōhio e taea ana rātou te hoe hoki, e kāore mō te tuakana anake. He kaupapa tēnei e whakaawē ana i ngā tamariki tonu. Oh, pai ana i wini rua ngā reihi. Āe, nā te mea ka aro mātou ki, ki a mātou anō, ki a mā, tō mātou waka. He uaua? Āe, mamae aku ringaringa. Ugh. Two spot prizes today that they can, whoever wins, they get their choice of going to Te Aito Tahiti or to the World Sprints in Hawaii or to Gubbi Gubbi or to the Vakaiva. Ai marika he whakangungu pai mō ēnei rangatahi e whakarite nei mō te whakataetae o te ao ka tū ki Hawaii a te Ākuhata. Arata Brown, Te Karere.